Кода касыця поколениянь кастомасо-кепетемасо лездыть Мордовиянь раськетнень тевест. Теориясь ды практикась. Теориядонть кортыть морго экшсэ, практиканть несынк весе эсь сельмсэнк. Морго экшсэ пуромсть национально-культурной ды общественной вейсэндявксонь ломантне, наукасо, культурасо ды искусствасо важодицятне. Кемсисемге анокстазь докладт, конатнесэ эрьвась тешксты те эли тона раськень тевенть эрявиксчинзэ ды сонзэ касомань-кепетемань кинзэ. А вейсэ раськень тевтнень эрявиксчист од ломанень этнокультурной трямосо кастомасо. Покшчинь пурныцясь-теицясь Ассамблея народов России общественной вейсэндявксось. Людмила Никонова прявтось эсь кортамосо тешкстызе, технологиянь шкасто кедьёнкстнэнь, конат теезь ломанень кедьсэ, питнейчист седеяк покш. Ушосо те шкане пуромсть невтелматне ды мастер-класстнэ. Василий Григорьевич ёвтнинк, кодамо течи мастер-класс невтядо весе инжетнень туртов? Мон теян мастер-класс, кода эйкакшокс тейнесть икеле вешкематнень. Вот. Ну, икеле тейнесть вешкематнень рана тунда, вот, пока мольсь сокось. Вот. А мон теян истят свистулькат, конатне эйсэ можно седямс любой шканть, сон мезеяк тензэ а тееви. И вот, и материалонть саинек лёмзёркс. Вот вирень лёмзёркс эйсэнзэ чинесь пек тантей, чинесь пек тантей. И тезэ узоронь теян тенень тундонь истямо, ну, как лопа истя. И вот, ну, сон карми символизировать именно тененть кизэнть, тундонть. Мейсэ паро теян материалось, сон зярдо коське. Вот. Сонзэ эйсэ чине моли пек паро, сон экологически кода меремс ванькс. Вот. Эйкакшось зярдо курс карми саеме, сон именно те ана кизэнь танстесь. Да, кизэнь лёмзёркс чиненть, вот, лёмзёркс. А течи вот карми кортамось молеме, кода же промыслатне кармить лездамо воспитаниясо, этнокультурной воспитаниясо, вот кода арсетядо мейсэ карми лездамо тынк важодевксэнк? Мейсэ парось? То, что эйкакштне, зярдо кедезэ саить резец или пей или что мезеяк и те налшкенть эйсэ сонсензэ кедьсэ, сон уже эйкакшось мейле зярдояк уже коламо а карми мезеяк, мезе боксонзо карми тенем касомо. Вот, теезенть а карми. И сонзэ вановксонзо уже эйкакшонть лиякс кармить. Тагояк вейке паро муевксэкс кармась эрзянь викшневксэсь. Сон аволь истямо, кодамокс минь свал нейтяно. Бути мокшэрзянь тешксэсь свал саеви оршамопельсэ, Надежда Володина Орданьбуень мастерицась жо эйсэнзэ мазылгавты кедьюдмат, тодовт ды лия улипарот. Платият, тейтерькань и цёрынькань костюмт, тейтерькань платье и цёрынькань панаркеть. Вот. Ускинек сейчас вроде весе сумкине марто якить, те уж обыденную, постоянно весе не нерявикст, кедь песэ мезеяк кандтнемс сумкине. Вот сумка теине, чтобы кирдемс ноутбук. Козонь путомс, тосо весе как типа утепленный истямо, чтобы а коламс. То есть од модадонть а тине удалова кадовтадо? Потому что весе ведь Ивана весе мазыйсе, минек кезэрень тетянок-аванок икелень эрицятне эрясь беднойстэ, ну каждыйсь бажась, думась, эряви кода мазылгавтомс. И эсь оршамонзо, ведь весе оршамотне ульнесть теезь сынь кедьсэ. Оршамопелесь конась лангсо тынь тынсь викшни? Да, оршамопелесь конават монь лангсо монсь викшния. Те вот викшнезе думазь истя, что эряви ведь аволь только кодамояк покш мероприятиясо, сцена лангс лисемс, ули покш мель, чтобы каждой ломанесь ютазо эрзянь ломань, ды хоть руз, хоть кодамо, чтобы кодамояк частичка улевель викшнезе, и уже очень-очень любой вештись мазылгавтсы. Саят ташто вешть, кона уже умок ёртозь складсо ашти, да, таргасак ванськсак эряви уголкес мезеяк викшнемс, и сон уже максы та кодамо мазылгавтомо, те истямо мазый ломани сельмс каятыця, как будто сон совсем од и мазый. Сёвоньстэ мокшэрзянь ёвкст невтсь эйкакшонь шкинемань кудось. Национальной оршамопельсэ сёвоньстэ теезь мордовочкатне аштить нардамнетнень лангсо. Кода жо талай налкшкевтеметь, те кой эрьва покшчисэнть. Ды ламо мезе лия, конась лезды панжомс Мордовиянь раськень тевтнень эрьва ёнксост од ломанень трямосо-касомасо, мейсэ ульнеськак покшчинь бажамось. Исторической наукань докторось, профессорось, этнографось, кавалерэсь ордена Дружбы, РСФСР-нь заслуженной важодицясь, Республика Мордовиянь заслуженной деятелесь, государственной ды республикань прявтонь премиянь лауреатось, социальной наукань академиянтень совицясь, Рузонь географиянь вейсэндявксонтень совицясь, Раськеютконь вейсэндявксонь Финляндиянь академиянь наукань ды литературань член-корреспондентэсь. Те весемесь вейке ломанде Николай Фёдорович Мокшиндэ. Неть читнестэ сон тештизе эсь 80 иетнень топодеманть ды 30 иеть научно-педагогической важодемасонть. Вейке валсо а ёвтави, монь листи книгат монь. Самые важные, конечно, эти монь научные работы, монь моротне тоже, потому что мон аволь ансяк ученый, но и писатель. Мон член Союза писателей России. Уже монь кавто диск лиссть монь морот. Но минек сехте важной монь концепция, конась ученойтне весе саизь, вот, и мерить, что мон монь концепциясь вадря. Минек раськень касомась, минек раськень историясь, этнографиясь. Ученоенть лемесь, ученоенть покш буквасто содавикс аволь ансяк Мордовиянь эрицятнень туртов. Истя жо сетненень, кие эри сонзэ томбале. Сонзэ важодевксэнзэ пек парсте содавикст этнографической ды исторической наукасонть. Николай Мокшин тейсь покш путовкс республикань научно-культурной тевкадовксос. Зярс сон тейсь наукасо содамак мокшотнень эрзятнень омбо масторсо, минь Россиясонть невтизе сон коензэ кирданзо, мельтнень арсематне конат ульсть ётай шитнень и се мельтнень арсематне конат тенень шити састь синь саткстнэнь марто мокшотнень эрзятнень пичевкстнэнь марто. Тень колга ламо тешкс Николай Федорович. И мерьктамо, что сон ламо тейсь мокшотнень эрзятнень марстонь пуромонь. Сон мерьгенсь а эряви теемс, чтобы те кавто субэтностнэнь явтомс, эряви символс теемс, чтобы сынь улест марстонь юрсна. Сынь содавт и республикас, и марнэк мирт, кода мерьктамо мордват, мокшот эрзят. Государственной национальной драматической театрас содавикс ученоентень поздоровонь валонь ёвтамо састь вейке тевень топавтыцятне, малавикстнэ, оятне, ды нама Мокшинэнь тонавтницянзо. Профессорось кассь аволь вейке пингень студент. Сон пек паро оратор, эсь тевень содыця. Сеедьстэ тонавтницятне пшкалесть сонензэ лезкс мельга. Николай Федорович лездась весенень. Ламотне сонзэ тонавтницятнень эйстэ тусть сонзэ кива. Кармасть алкуксонь исследователекс. Николай Федорович весе эсь эрямонзо алтызе тиринь раськень историянь ды этнографиянь ванномантень. Сёрмадсь 300-то седе ламо научной важодевкс ды 20 седе ламо монографият. Теде башка Николай Мокшин автор зярыя лия книгань, конат алтазь од ломантнень туртов. Сонзэ кувалма республикань од ломантнень чачи-касы ды кепети эсь тиринь раськентень каштанчись. Сынь теевить содавиксэкс тиринь моданть историянть, мокшэрзянь культуранть ды келенть марто. Кода мон арсян, сон колганзо кортамсто, тенек васень-таки эряви шаштомс мель сень лангс, а ансяк кодамо сон ломанесь или ломансь, мельганть мокшокс, а кодамо сон васенцекс ученый, поэт, публицист, прозаик и мергелень нинге кода интеллектуальной ломань, кона вети минь мокшэрзянь народонть эйсэ 21-це векстэ алкуксонь ки ланга. Сон кементь работанзо, конат лемдсть минь народонть историянсто, этнографиянсто, шкаензо, фольклоронсто. И мергелень аш стама сфера минь народонть эрявсо. Конань сон аволизе кепеде эсь сёрмадовксонзо эйсэ. И тянксэ мон надиян сай пинге минь народоньке мокшэрзянесь максы тензэ алкуксонь питне. А кода мергелень мон максан питне. Кода вейке поэтэсь, омбоце те, или лия творческой ломань теензэ, а кодамо теензэ алкуксонь питне максы сонсь мокшэрзянь народось. Ламо лембе валт ёвтазельть Николай Федоровичень лемс. Научно-педагогической важодемасонть покш путовксонть кис ошонь прявтонть пельде казезь Орден Славы второй степеньсэ. Республика Мордовиянь правительстванть пельде ды Государственной собраниянь пельде почетной грамотасо ды артовкссо, конась карми ледстнеме учёноентень вишкапингеде ды се таркатнеде, косо сон чачсь. Николай Мокшин истя жо валморонь ды моронь сёрмадыця, конатнень нейгак морыть республикань артисттнэ. Кезэрень шкатнестэ, икеле читнестэ, Покштятне эйдень истят путнесть превть, истят путнесть превть. Иля яка, иля яка, иля яка вирев веть, Иля симе, иля симе, иля симе кельме ведь. Иля ёрто, иля ёрто, иля ёрто пирес кев, Иля тее, иля тее, иля тее берянь тев. Мокшэрзянь раськень алкуксонь цёра, истя кортыть Николай Мокшиндэ. Сонзэ тевень вечкеманть, культурантень вечкеманть, тиринь раськентень вечкеманть кувалт сась истямо тёкшс, конась теизе сехте неявиксэкс история наукасонть. Тяфто вастызь минь съемочной группанькень Тархан потмоня велень идень садонь шабатне. Нинге 2300 кизэня школасо панжоволь идень сад. Тядди, тязо сашинды 25 шаба, конатнень эзда нилетне сёксенде анокт тумс школав. А вейке возрастонь садик разновозрастной группати якасть вейке возрастонь шабат. А уйфневи колмо кизэсэ. Но минь аш колмо кизэт, ниле кизэнь. Ниле, вете, кото и уже котодо пеле можна азмостяфта. Валентина Дмитриевна школасо покоди 25 кизэсь. Яв ёрай кадындамс кельгема тевенз. Най солай седеец шабань няемстэ. Ниле кизэть не авась, тядя ладсо кочксесынь школань ужиняти велень ёмбло итнень. И сельмасо палы толне марто азынды, кода ёдсых тясы шитне. Эрь шобдаваня сон васьфнесыне синь куцта, и максисы виинц тонафнемаснынды. Содафнесы мокшень кяльть, велень койтнень, истя жо фольклор ды писательтне марто. Итнень сембе кельгевикс тевстне налкшкень тейнемась. Налкшетяно, савандатано, пестелень тейтяно. Паншката. Пек мелезна работась итнень марто, пек мелезна садиксэ работамось. Сатам всегда минь каждый чине зарядка моли шудава после приема. Итнень васе примасайнек, сяльде минь зарядка тейтяно. Тосо минь уйфти занятийнек 9 часов. Моли 20 минут каждое занятие. Кавто занятия. И неделети кавксть музыкальная книга лишний. Значит, неделети книга кавто чить, колмонь занятийнеск. Пек мелезэн работамось шабатне марто, пек ён улят шабатне. И ули рисование, тявтомо предметэнеськ, занятийнеськ. Пек мелест рисовадындамась, маматне рисовадындасазь, тядяснын аляснын рисовадындасазь. Лепкасы, занятиясы лепкасы, лепидында там всякие зверёконят. Семба сти встане, чтобы шабась марельзе прянс кода куца. Марник зубу аймакса, тявтомо идень сатта, конат кочкавт школаса, вейхкса. Итянь лангсы тевсь афаделави. Питнень пек мелезэст, родительтнень мелезэст. И вот мы зярдо молят школав, азехте спасибо, что вот панжить тявтомо группат. Минь текезэ панжим ниле школаса. Вот ниле не ульсь, вот Тарханпотьмаса минь ульсь, Отядуса ульсь, ульсь Пимбурса и Булдыгинаса. А текезэ минь панжим ниле школаса. Это Выселкасы, вот родина тенесэ, Новая Выселкасы. Панжима Уголок велесэ, Мордовская Полянаса и Шернгужсы. Поэтому те работась кармавятевома, и всем бы конат, конат деревья максимс первоначальное дошкольное образование, миссия Монтисасик. Тявты школасы панжовсь садс, максы оцю лезкс ичкоздень велень шабатненди. Тядятнень алятнень кенярдемаснынды ашель пе. Синь содасазь, мезярс покодема вастсыт, ицна пара кяца. Сад панжомсто велесэ эрявське сядо ладявсь. Тяни од ломатнень ули мяльсне лядомс шачомо вастыст. И тясы трямс кастомс эсь шабаснын. Сай стихотворения, ды моронят морое, и всякие конкурсы нефни, коды кихте, коды рисовадындахте. Вага тявтомо отькарь шабатнень ёткста и колмо кизэнясэ ванясь. Цёранясь няемак камеранькинь и штативть, конань лангсо сон путнови. Оцю мяльсэ ванындазе, токсизе кядьса, ёрась содамс, мезенде сон эряви. Кие содасы, пади эздэнзэ сайпингть лиси теберь оператор. Кирдян кода вишке пингстэ мон велев ардтнинь. Кода бабам сеянь ловсо да монь симдимим. Кода лашма лейнестэ бабань кардазов ведь кандтлинь. Киеяк бу содаль, кодамо ведесь ваньксэль. Вай, кодамо, вай, кодамо, вай, кодамо тосо ведесь ванькс. Вай, кодамо, вай, кодамо, вай, кодамо тосо ведесь ванькс. Кирдян мельсэнь кода лелям марто мон стадав ванынь. Валске марто локшо марто скалтнэнь мельга мон чийнинь. Кемтне мондень покшт, ансяк седеем теде эзь ризна. Зярдояк а стувтовить сеть валтнэнь ваньксткак. Вай, кодамо, вай, кодамо, вай, кодамо тосо валскесь ванькс. Вай, кодамо, вай, кодамо, вай, кодамо тосо валскесь ванькс. Кода омбоце лелям марто калонь кундамо якинь. Кундынь кал ды се калт мельга веденть алов мон туинь. Кирди лелям ульманть калонь ды пильгиде монь кирди. Те ансяк пейдевтемс киньгак, кода цёрась калт кунды. Вай, кодамо, вай, кодамо, вай, кодамо калонь кундыця эйстэм. Вай, кодамо, вай, кодамо, вай, кодамо калонь кундыця эйстэм. Бабам вастсамам кудосо. Кевксти пеке тонь каравсь, ёвтни монень мезде маринь, аволь весть ды аволь кавксть. Ярсан ванан лангозонзо ды эсь пачкан мон арсян, те седейде седе ванькс вешнема карман а муян. Вай, кодамо, вай, кодамо, вай, кодамо баба седе ванькс. Вай, кодамо, вай, кодамо, вай, кодамо баба седе ванькс.